tuleval teisipäeval kell 6 lauluväljaku plaatsaalis minu, Benjamin Kirki ja Silja Auksi dirigeerimise lõpueksam kontsert. Kooridena astuvad üles Eesti rahvusmeeskoor ja sega koor Kuik. Mina juhatan eksamil kahte asja. Üks on Eino Juhani Raudavaara 3 laulu Aleksis Kivi sõnadele, mis on pärit Raudavaara ooperist nimega Aleksis Kivi. Ja nendest 3 peategelase Aleksise aariast on tehtud seadud. Kõigepealt segakoorile, hiljem meeskoorile. Rahvusmeeskoor ei ole veel seda repertuaari esitanud. Ja praegu tundub, et see neile väga sobib. Ja ma loodan, et see on üks selline muusikatükk, mis võiks nende repertuaariga pikemaks jääda. Segakool Huik laulab kahte asja. Laulab Veila Tormise sügismaastike. Ning siis minu uudisteost, minu esimest muusikalist lapsukest koorimuusika vallas saab päris põnev olema. Uus lugu kannab pealkirja Laula ja vaiki. Ja inspiratsioon selle kirjutamiseks tuli praktilisest vajadusest. Kuna uue repertuaari otsimisel ma olen jäänud vahepeal natuke hätta, siis ma tahtsin leida sellist muusikat, mida ma väga hea meelega esitaksin ja kuulaksin. Ja et endale mõni selline abivahend leida, siis ma kirjutasin ühe loo, mille baasilt ma siis võiks lähtuda edaspidi enda repertuaari otsimisel. Ja see sisuliselt on väga lihtne lugu. Väga lihtne lugu ja väga, ma arvan, et kergesti mõistetab kõikidele kuulajatele. Et see tekst on ka minu kirjutatud ja ta ei ütle midagi liiga otse ära. Et see, et igal ühel, ma arvan, hoolika kuulamise ja muidugi hea esituse korral on võimalik midagi saada. I came to Estonia in September of 2011 to do my bachelor's degree with Tõnu Kaljuste in choral conducting. I graduate this semester, then I go back to London. In September I will begin studying at the Royal Academy of Music in choral conducting, continue my master's there. So this program with a male choir, I have 3 pieces. The first 2 are English pieces by Charles Villiers Stanford and Arthur Sullivan, Sir Arthur Sullivan. And two very, in a way, simple pieces in which I wanted to sort of encourage an English sound and an English ambience with English repertoire, as was the plan with the rest of my repertoire, because of course this concert only covers half of our exam. We have another exam with the Academy Choir. And so I wanted to have some English music in there. My third piece I commissioned specifically for this concert with Eesti Rahvusmeeskoor, and commissioned a piece from Eugene Berman, who is a former pupil of Toivo Tulev, and in partnership with Scott Deal, they compiled a text which is from the Tartu 1920 peace treaty, which concerned the borderline with Russia, which was agreed upon in 1920, and this now being in the news because it's being rearranged. This was an interesting piece to do. It's contemporary music with a contemporary theme. I think it's very relevant in this 2014 European climate, and it's a very, very interesting piece. It's got some brilliant ideas in it, and we'll see what comes of it. Nii see uus lugu on väga hea, see pärast, et ta testab minu musikaalsust, minu IQ-d ja minu vererõhku. Aitäh teile!